أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Allah, weltanoo mo, jarna mo, mi torike Allah yo Allah waɗan, waɗan on fof mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray, inchallahu, en alaa juutinde yewtere nden, en waɗiino yewtereeji buy ko yowondiri fii 10 aranɗe ɗen ka donkin. Haray non, inchallahu, hannde ko 29 sabbordu donkin. Haray selon calendrierji ɗin, janngo e alarba, le 28 mois de mai 2025, hawrondiray 1 donkin e nder ndee hitaande 2025, ɗum hawray 1440 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, 1441, jibine 1446 kan, fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko adii kon taho, haray si ɗee balɗe ɗoo ɗe naati, kala neɗɗo wonduɗo e anniye, o ittay layya, haray so ittay peɗa, maa so herñoto, maa ɗum so fembay leeɓi ley nalki, maa leeɓi ley wuddu, haray ko yo waɗu hannde ko adii janngo. Haray si ɗee ɗoo naati, wonande kala wondunooɗo e anniye ittay layya, hay haray so meemaari. Hay so tawi hinaa ittaynooɗo layya, yo moƴƴintino fewndo ɗoo, ittugol sunsunko, itta leeɓi ley nalki, leeɓi ley wuddu, itta peɗa, moƴƴintino haa moƴƴa. Tentinii non haray ittayɗo layya on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko hekkii ɗon kadi, haray ñalormaaji ɓurɗi moƴƴude ɗin e ɗi Alla tagi ɗin fop, ko ɗin woni e fuɗɗaade janngo. Jaɓɓoren ɗii ñalormaaji ɗoo, tuubugol ruttoo ka Alla subhaanahu wa ta'ala, si o tawnii en ɗi, en anndaa so o tawnay en ko arata, buy tawa no rowani hara tawaaka hikka. Enen kadi ɗoo e raɓɓiɗude, en anndaa si tawi ko en fow tawetee, yo Alla on tawnu en. Jaɓɓoren ɗin ɗoo tuubugol ruttoo ka Alla subhaanahu wa ta'ala. Jaɓɓoren ɗii ñalormaaji ɗoo hebbingol wi'ugol subhaanallah. Jaɓɓoren ɗii ɗoo hebbingol wi'uɗo alhamdulillah. Jaɓɓoren ɗii ñalɗi ɗoo hebbingol wi'ugol laa ilaaha illallah. Jaɓɓoren ɗii ɗoo hebbingol wi'ugol Allahu akbar. Konnguɗi nayi ɓurɗi e moƴƴude ɗin, subhaanallah, walhamdulillah, wa laa ilaaha illallah, wallahu akbar. Ko ɗum ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko yamiri en, yen hebbin e nder ɗii ɗoo wowlugol ɗii konnguɗi ɗoo. Jaɓɓoren ɗii ɗoo hebbingol wowlugol e majji, laa ilaaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illallah." Haray ko ɓuri e moƴƴude ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e annabaaɓe adiiɓe ɓen fuu, ko wi'ugol la ilaha illallah, e wi'ugol la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ɓe maaki kadi e hadiisi selluɗo, "Khayru du'aa'i yawmu Arafa," ko wowlugol o du'a. Du'a ɓurɗo moƴƴude on ko tororaa ñalaande Arafa, haray ko o du'a ɗoo, hebbinoren oo ɗoo. Haray annditen musiɓɓe julɓe tedduɓe, wi'ugol subhaanallah e nder ɗii ñalɗi ɗoo, hino ɓuri moƴƴude kala e ñalaaɗi wowlaa hara hinaa e ɗii ɗoo. Ko non kadi wi'ugol alhamdulillah, ko non kadi wi'ugol Allahu akbar, ko non kadi wi'ugol laa ilaaha illallah. Ko wowlaa kon golle moƴƴe ɗen, ko waɗaa e nder ɗii ɗoo kon, hino moƴƴi ɓuri e kala ñalaaɗi ko waɗaa e muuɗum. Ɗon jaɓɓorten ɗii ɗoo. Si ɗum ɗon feƴƴi, jaɓɓoren ɗii ɗoo hebbingol janngugol Alqur'aana, jannga deftere makko nden bus, haray e nder ɗii ñalɗi ɗoo. Hebbinen kadi e ɗii ñalɗi ɗoo kadi honɗum? Hebbingol ittugol sadaka. Hebbinen kadi haray e ɗii ñalɗi ɗoo kadi janngugol Qur'aan, itta sadaka, naafa kadi. Hebbinen e ɗii ɗoo waɗugol kala moƴƴereeji naɓayɗi en aljanna, woɗɗintina en e nder yiite jahannama. Kala gollal moƴƴal ngal annduɗen, haray ko en hebbin e waɗugol ɗii ñalormaaji ɗoo. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo alaa wo e ñalormaaji ka gollal ɓura yiɗeede ka Alla ɓuri ɗii ɗoo. Haa sahaabaaɓe ɓen ɓe lannditi, hay waɗoygol jihaadi fii sabilillah? Nelaaɗo maaki, hay waɗoygol jihaadi fii sabilillah, sinaa goɗɗo o ƴetta jawdi makko ndin fow e wonkii makko kin o yaha, har hay huunde artaali e muuɗum. ko on ɗon pette ɓuri waɗɗo gollal moƴƴal e ɗii ñalɗi ɗoo. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗun ɗoo haanirɗen jaɓɓorgol ɗii ɗoo. Ko honɗun kadi jaɓɓorten ɗii ɗoo ka lannitagol yewtere nden? Ko etagol wakkiloo itta layya on, si tawii feere nden hino woodi. Hibba ƴiiƴan nden ñannde, anndu haray ɗun ko ñannde julde nden, si a iwtii ka iidi. Haray no moƴƴi haa ittugol layya on, haray hiɗa mari baraaji, yeru embere leeɓi, ko woni kon e dammol kol hirsuɗaa kon. Inchallah, en yewtoyay e bayaanaaji yewtereeji men arayɗi ɗin, spécial ko yowondiri kon, haray e fii layya on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, eto anndita, anndintina goɗɗo goo kadi fii yo wakkilo o hoora ɗii ɗoo. Si feere heɓike, yo on tigi hooru ɗi fop majji. Si feere heɓaaki, ko ɗun woni ñannde 1 donkin haa ñannde 10 donkin. Ñannde 10 on non ko yaa hooru haa arta ka iidi tun, on tigi non taƴa. Si a heɓii feere hooru ɗi fow, ko baraaji woodan ma. Si waawaari newaade, haray wakkilo hoora ñannde 9 donkin on, sabuna ko nden ñannde woni ñalaande Arafa nden. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo sawmu yawmu Arafa, hoorugol ñalaande Arafa no yaafoo bakkaatu duuɓi ɗiɗi, hitaande wootere feƴƴunde e hitaande wootere aroore, kono non ko wonande hara naa on wonɗo daroyiiɗo Arafa, hara wonaa wonande hajjuyankeejo on. Yawɗo hajju on, kanko o hoorataa nden ñannde. Kala mo yahaari non hajju, si mo mari feere yo wakkilo o hoora ñannde 9 donkin, ko nden ñannde woni ñalaande Arafa, ko nden ñannde Alla rinɗinta ɓuri guluuje 70 ɓe Alla winnunoo naata yiite, o watta ɓe ka naata e ɓe aljanna. Yo Alla tawnan on fop mooɗon e ɓen rinɗinaaɓe e mawɓe meɗen wuuruɓe e faatiiɓe e naatugol yiite jahannama. Yo Alla arsikan on fuu mooɗon waawugol waɗugol moƴƴereeji e nder ɗee balɗe 10 ɗoo. Yo Alla arsika on fuu mooɗon, waawen hoorugol ɗii ɗoo, waawen janngugol Qur'aan, waawen jantagol innde Alla, waawen insinagol tuuba ruttoo ka Alla. Yo Alla arsike on fuu kadi, waawen heɓugol layya ko hirsen kon, fii yo ɗun ɗon waawu wonde sabu ko okki en aljanna. Mi torike Alla subhaanahu wa ta'ala, kala feƴƴinoyɗo ndee yewtere ɗoo, o anndintini goɗɗo yejjitunooɗo maa mo anndaano, yo Alla okku mo baraaji ɗin, yeru kon moƴƴere ko on ɗon kadi waɗi, yaa rabbal aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.